Me decía, nos dimos cuenta que estaba muy gordita, pensamos que podía estar. Nunca lo pensé yo como una posibilidad, pero estaba embarazada, tenía 8 demonios, ahí están. No están en mi casa porque tengo 2 y se viven matando. Y ella es muy grande, tengo 2 chihuahuas. Y le hemos improvisado esta casita aquí atrás, que no damos problema porque ahora tenemos que construir otra porque ellos se salen de todos modos. Es todo un trajín. Voy a compartir videos para que ustedes vean los demonios saliendo. Uno tiene nombre, son 5 hembras, 3 varones. Y Maggie, la protagonista. Lo más lindo. Bye.